Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ветеринар управление паласькись висёнъёсын нюръяськонъя огъет басьтӥз. Со карантин ужрадъёсты ортчытонлы чакламын. Кышкыт черъёс шараямын ӧвӧл, но котькыӵе югдурлы дась луыны кулэ. Эгра ёросысь 3-ысен 14 аресозь эриксы пиналъёс Выль ар кузьымъёс басьтозы. Саламъёсты вуттӥзы ни мерлыко юрттэт сётонъя центре. Одӥгез кузьым вуоз Зураысь Сева Корепанов доры. Выль ар вуытозь 17 нунал кылиз. Дыр вуиз кызъёсты чеберъяны, кузьымъёс дасяны но малпанъёсты пусйыны. Выль ар мылкыдэн пачылмем коркае вуылӥз Татьяна Трофимова. Туннэ Россилэн президентэз Владимир Путин бадӟым пресс-конференция ортчытӥз. Кунмылэн кивалтӥсез понна иворчиосын таиз пумиськонэз 13-тӥез вал ни. Отчы 1600-лэсь уно журналистъёс люкаськизы. Ӵошатон понна, 2001-тӥ арын нырысетӥ пресс-конференцие азьмуртэн вераськонэ 500 мурт пыриськиз вал. Валтӥсь интыын кунлэн улон-вылонэныз герӟаськем юанъёс вал. Со экономика, политика, мерлыко удыс но мукет. Экономика кык бадӟым шугъяськонъёсын пумиськоно луиз. Со эстӥськонъёслы дунъёслэн кулэсмонзы но Россия Федерацилы пумит санкциос. Но асьмеос со пыр потыны быгатӥмы, шуиз Владимир Путин. Экономика азинске, ар ӵоже поттэм ваньбурлэн быдӟалаез 1,6 процентлы будӥз. Экспорт но йылэ. Нош ю-нянь вузанъя Россия дунне вылын нырысетӥ интые потӥз. Россилэн азьмуртэз озьы ик пусйиз, калыкъёслэн анай кылзэс дышетыны луонлыкъёс сётоно шуыса. Пӧртэм лулчеберетъёс но кылъёс — со асьмелэн данъяськонмы но узырлыкмы. Солы одно ик дурбасьтыны кулэ, шуиз Владимир Путин. Удмуртиын граждан обороная кат ужаны кутскоз. Толон элькун парламентысь депутатъёс сое юнматӥзы. Кат улосын кышкытлык кылдон учыръёсы калыкез но ваньбурез утёнъя ужрадъёсты ортчытонэз пусъе. Россиын таӵе закон ог 20 ар талэсь азьло кутэмын ни. Элькунамы уж кивалтэтлэн пуктэтэзъя гинэ нуиськиз. Со куронъёсты быдэсъямтэ понна кыл кутонэз уг чакла вал. Кызьы пусъемын выль катын, табере граждан обороная ужъёсты радъян но нуон понна кыл кутэ элькунлэн тӧроез. Калыкез но ваньбурез утён, соосты кышкытлыко интыосысь поттон, утиськон интыосты дасяса возён понна быдэсъясь тӥрлык. Куд-ог министерствоос азе пуктӥськись ужпумъёс нимысьтыз пусъемын. Министерство строительства шуиськом, Министерство энергетики, ЖКХ. Соослэн вань сыӵе ужпумзы, кудӥз, шуиськом, милям юн-юн устойчивость мед луоз тани объектъёслэн, котельныйёслэн, там, мукет, там, ужпумъёслэн, мед луоз резервный электростанциос, тани соос кулэ ас поннамы там улыкыны тани тазьы. И кулэ со мукет тани конфликтъёс дыръя, кыӵе ке учыръёс дыръя, бадӟым учыръёс. Удмуртиын йӧл кысконэз азинтонъя программа кылдытозы. Та ужпумъя Александр Бречалов «Среда консалтинг» компаниысь ӧнерчиосын кенешон ортчытӥз. Улосвыл тӧро люкаськемъёслы агропром удысысь ӧнерчиослэсь кенешсэс кылдытыны ӵектӥз. «Среда консалтинг» компанилэн валтӥсь ужпумез — вузан басьтон но кивалтон ужын визь-кенеш сётон. Ватсалом на, соос понна Удмуртия тунсыко луэ тросэн йӧл поттыны быгатэменыз. Валче радъям уж элькунэ гурт удысэз азинтонъя инвестициос кыскыны юрттоз. Компаниысь ӧнерчиос элькунысь кӧня ке возёсъёсы но предприятиосы вуылӥзы, фермаосын йӧл поттон ужен тодматскизы. Туэ 11 толэзь ӵоже гурт возёсъёс но фермеръёс 620 сюрс тонналэсь ятыр йӧл кыскизы. Элькунысь ветеринар управление паласькись висёнъёсын нюръяськонъя огъет басьтӥз. Уж тӥрлык карантин ужрадъёсты быдэстонлы чакламын. Парсьёслэн африкан чумазы, ящур но мукет кышкыт висёнъёс элькунын шараямын ӧвӧл, но котькыӵе югдурлы дась луыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Парсьёслэсь африкан чумазэс вӧлмытӥсь адями но луэ. Чер дӥськутэн, арбериен ӵош вуыны быгатэ. Яке огшоры кынман висён сямен. Адямилы со кышкыт ӧвӧл, парсьёсты нош быдтэ. Пудо вордонъя бадӟым фермаосын дезинфекцилы нимысьтыз саклык висъяло. Гуртазы парсь вордӥсьёслы но чакласькон ужрадъёсты санэ басьтоно. Кыре поттан кулэ ӧвӧл пудозэс. Собере пудоез кулэ сюдыны сиёнэн, кудӥз, ӟучен вераса, термическая обработка прошедший. Собере пудоез басьтыны кулэ, если басьтӥды ке виль пудоез, сое кулэ басьтыны ветеринарный свидетельствоен гинэ. Но паласькись чер шараяськиз ке, шуэрес учыр луэм интые потоз нимысьтыз огъет. Туннэ ёросъёсысь ветеринария ужъюртъёсысь кивалтӥсьёс солэн ужан радлыкеныз тодматскыны вуылӥзы. Котькудӥз аслаз ёросаз карантинъя пост пуктыны дась луыны кулэ. Висён элькунэ вуиз ке, экономикалы бадӟым ыштонъёс ваёз. Шаркан ёросэ африкан чума вуыны быгатэ котькуд палась, милям котькытын сикъёс, и Пермский край бордамы, но и сюресъёс вань, и Воткинск, и Якшур-Бӧдья пала сюресъёс, трос автотранспорт туннэ туэ ветлэ. Соин ик котькытысь вуыны быгатэ. Парсьёслэн лыдзыя кӧня? Милям кык комплекс Шаркан районын, быдэн 7 сюрс пудомы, ну и частный секторлэн вань 1500 кызьы ке. Питранъёс вылын пост ӧнерчиослы кема дыр ӵоже ужанлы чакламын. Пушказ сиськон но шутэтскон интыез вань. Карантин одӥг нуналэн гинэ уг йылпумъяськы. Шуэрес учыръёслы дась луон вылысь эшшо куинь ке но таӵе огъет басьтоно, пусъё ӧнерчиос. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь ульчаосты лымылэсь сузян сярысь Элькун тӧролы но Элькун кивалтэтлэн тӧроезлы нуналлы быдэ ивортылозы. Ужъёслэн мынэмзы сярысь Ижкарлэн мэрез Юрий Тюрин тодматылоз. Александр Бречалов ужаны кутскем дырысен урамъёсты утялтон сӧзнэтын бадӟым воштӥськонъёс ортчизы. Карез секторъёслы люкизы, котькудӥзлы кыл кутӥсь юнматӥзы. Нимысьтыз куронъёс пуктэмын автомобильёслэн кузёоссы понна но. Кылсярысь, Ижкарын машинаоссэс уйлы сюрес дуре кельтэм понна штраф тырытозы. Ижкар ульчаосысь лымыез сузяны утялтӥсьёслы люкетэм понна водительёслы 500-ысен 1500-озь штраф чакламын. Кивалтӥсьёс понна 6000 манетозь, нош огазеяськонъёслы 24 сюрс манетозь штраф юнматыны быгатозы. Ижкарын туннэ покчи но шоро-куспо ужбергатӥсьёс понна форум усьтӥськиз. Со кык нунал кыстӥськоз. Экспертъёс ужбергатӥсьёсты бизнесын кутӥськись выль технологиосын тодмато. Выль технологиосты уже кутон туала вакытэ одӥгез валтӥсез ужпум луэ, нош коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс вакытэ выльдӥськонъёслэн кулэлыксы эшшо но лэчыт шӧдӥське. Мар со блокчейн, майнинг, кызьы соосты бизнесын кутыны луэ, та но мукет юанъёслы валэктонъёс шедьтозы ужбергатӥсьёс. Озьы ик цифра экономикаез азинтон амалъёсын но краудфандинглэн луонлыкъёсыныз тодматскозы. Россиын ЗАГС ёзэтъёс кылдэм дырысен 10 ар тырмиз. Солы сӥзьыса туннэ Ижкарын сӥё-дано ужрад ортчиз. Удмурт йӧскалык театре люкаськизы ЗАГС ёзъёсын ужасьёс, та удысысь ветеранъёс. Кызьы пусйиз Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн аппаратэнызы кивалтӥсь Сергей Смирнов, ЗАГСлэн палэнтӥз нокин ортчыны уг быгаты. Вордске, кузпалъяське яке улоназ кыӵе ке воштӥськонъёс луо. Нош макем секыт та уж, сое та удысын тыршисьёс гинэ валало, шуиз кивалтӥсь. Со ЗАГС ёзъёсын кема аръёс ӵоже тыршемъёсты кун данъетъёсын пусйиз. Эгра ёросысь 3-ысен 14 аресозь ӧлексе пиналъёс Выль ар кузьымъёс басьтозы. Та арня вискын ческыт саламъёсты вуттӥзы ни мерлыко юрттэт сётонъя центре. Одӥгез кузьым одно ик вуоз Зура черкогуртысь Сева Корепанов доры. Пичи пияшлы ньыль ар талэсь азьло секыт диагноз пуктӥзы: энцефалит мозга. Та черлы луыса пияш уг ветлы, уг вераськы. Куда повис? Корепановъёслэн семьязы Выль ар мылкыд кузёяське ни. Оло, Сева уг но вала, кыӵе праздникен кыз герӟаськемын, но вайёс вылэ шудон эшелон солы туж кельше, пияш шумпотэмзэ уг ваты. Вуоно арын Севалы 5 тырмоз. Секыт диагноз пияшлы ньыль ар талэсь азьло пуктӥзы. Милем пуктӥзы прививка гепатит Б. Сэре милемдыз парализовать кариз. Ну, пуктӥзы врачебная ошибка, энцефалит неясной этиологии. Шуизы, может, быгатоз пыдйылаз ветлыны, может, уз быгаты. Бӧрдэм потонзэ егит анай валамон ватыны тырше, секыт ке но, сётӥськыны уг яра. Вӧзаз кык пиосыз, соос ваньзэ шӧдо. Ма собере арысь аре оскон но кылдэ. Сева ветлоз, оло, нош вераськыны но кутскоз. Показать мы хотим, как мы умеем открывать. Открывай давай. Дай Вале колпачок. Ар талэсь азьло ай пияш фломастерез усьтыны, ворсаны быгатоз шуыса малпан но ӧй вал. Таӵе вормонъёс дорозь вуыны Севалы семьяез сяна юрттэ мерлыко юрттэт сётон центрысь ӧнерчи. Валентина Шкляева уно аръёс ӵоже воспитатель луыса тыршиз. Со быгатонлыкъёсыз юртто туннэ ужаз но. Кӧня возрастэз, сыӵе ик занятие но нуны вырисько, если мылкыдыз вань ке пиналлэн. Киосыз солэн, конечно, ӟеч уг ужало но, со лэсьтыны выре со, и сое со шонер лэсьтэ. Тӥни та коробкаосын кузьымъёс сӧсыр пиналъёслы. Эгра ёросын улӥсь сӧсыр пиналъёслы Выль ар кузьымъёс вуизы ни. Соос 3-ысен 14 аресозь пиналъёслы чакламын. Кузьмаськоз Тол Бабай. Сӧсыр пиналъёс понна толсурпумын кыз котырын шулдыръяськон радъямын луоз. Детям, которые у нас будут присутствовать на ёлочке, они получат прямо из рук Деда Мороза, а те, кто не смогут прийти по каким-либо причинам, значит, родители уже будут получать у нас в центре социального обслуживания. Пинай нам, Стёп. Пинай. Берло ньыль арзэ Корепанов кузпалъёслэн Выль ар уе куронзы трос ӧвӧл: чидан но кужым. Бадӟым пизылэн кӧня ке тросгес. Я звонил Тол Бабаю и попросил трек гибкий с машинками светящийся. Для брата я желаю, чтоб он ходил, разговаривал. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Алнаш ёросысь кибашлыослэн юртазы тыршисьёс Выль арлы шуныт кузьымъёс дасязы. Керттӥськемъёс шоры учкыса ик пушкын праздник мылкыд кылдэ. Нырысь ик синъёсты кыско пӧртэм буёло сӥньысъёслэн шудэмзы. Соос вашкала удмурт пужыосты узырмыто, улӟыто кадь. Удмурт шӧмо чебер но шуныт. Таӵе киужъёслы кулэяськон туж шӧдӥське, пусъё ӧнерчиос. Басьто со пӧзьыоссэ шумпотыса, кузьымлы но басьто, ну, городэ но, ну, потому что али именно этностиль шуиськом ведь, со туж актуально, со туж аспӧртэмлыко луэ, и валало ни сое адямиос. Выль ар вуытозь 17 нунал кылиз. Дыр вуиз кызъёсты чеберъяны, кузьымъёс дасяны но малпанъёсты пусйыны. Выль ар мылкыдэн пачылмем коркае вуылӥз Татьяна Трофимова. Арлы одӥг пол Крутиковъёслэн нылпиоссы Выль ар малпанъёссэс быдэсмыны юрттӥсь пыдвылэз кызвайёс борды юнмато. Татысь гожтэтъёс сярысь Тол Бабайлы гинэ тодмо. Та но праздник мылкыд кылдытӥсь арбериосты пиналъёс кибашлы анайынызы ӵош лэсьто. Татын кемалась ини кема возьмам праздниклэн шокамез шӧдӥське. Вандыло, шуисько, каждый да ачидэс от души, от своей фантазии, включая свой внутренний мир, снежинкаостэс вандылӥзы, ваньзылэн, котькудзылэн соослэн пӧртэмесь, одӥгезлэн со котрес, одӥгезлэн со ребристый, а мар-а шуод, пӧрмиз, мукетызлэн квадратный, но ваньзы соос туж чебересь но. Крутиковъёслэн семьязы сюлмаське Выль ар кузьымъёс кылдытон пумысен но. Ас киынызы лэсьтэм синпельёсын шыкысэз ӝоген тырмытыны луоно ни. Праздниклэн одӥгез валтӥсь тодметэз, шампань ӟенелик, кибашлы киын тунсыко но аспӧртэм арберилы пӧрмыны быгатэ. Матысь дыре ини лымыныл но кызъёс кузёоссэс шедьтыны кулэ. Соос кузьымлы шуыса дасямын. Лэсьтӥське туж ӝог, и пӧрме чебер. Хоть кыӵе организациосы, куное мыноды, пиналъёстылы, ваньмызлы кузьманы со тупа. Соин ик самый обиходный, а мар-а шуод, самый кулэ кузьман арбери пӧрме. Елена Крутикова ӧнерезъя дизайнер. Мылкыдзэ тырше ас киосыныз кылдытэм арбериос пыр возьматыны. Выль ар со понна тужгес тупась муг. Огшоры дышем кызъёсын ӵош асьме улонамы паськыт пыро эксклюзив амалэн быдэстэм писпуос. Таиз быдэсак лэсьтэмын инкуазь материалъёслэсь ротанговой гирлянда. Выль ар азьын со шумпотымон но праздник мылкыд кылдытэ. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.